Mardi 4 janvier 2022 et c'est un plaisir renouvelé pour moi, mesdames et messieurs, de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Le procès Thomas Sankara et ses 12 compagnons a repris ce matin après une suspension avec la lecture des procès verbaux d'audition de témoins absents. La partie civile a demandé dans une correspondance adressée à la Chambre de bien vouloir accorder le témoignage de personnes vivant à l'étranger. La partie civile a également demandé la lecture des procès verbaux d'audition de témoins décédés. Face à cette requête de la partie civile, le président de la Chambre a indiqué que tous les procès verbaux seront lus et que le témoignage des personnes vivant à l'extérieur seront aussi traités. Lutte contre le terrorisme, les forces de défense et de sécurité ont neutralisé une centaine de terroristes dans les localités de Dignel, Seytenga, Yatakou, Gomboro et Tiébata. Ces localités sont situées essentiellement dans les régions du Sahel et de la boucle du Mouhoun. Le bilan est consigné dans le point des opérations fait par l'armée. Selon le point de l'armée, 13 militaires ont été blessés. Au ministère de l'Agriculture, au total, 47 agents chargés du contrôle des engrais ont prêté serment devant le tribunal de grande instance Ouaga 2 ce matin. Ces agents auront pour mission de veiller au contrôle de la qualité des engrais. C'était l'occasion pour le président du tribunal d'inviter ces agents à travailler dans la dignité pour permettre aux agriculteurs burkinabés de disposer de bons engrais. Les étalons du Burkina Faso ont fini leur stage de préparation pour la CAN Cameroun 2021. Pour les deux matchs amicaux, les étalons ont remporté une victoire face au Gabon et un match nul face à la Mauritanie. Les poulains de Kamou Malo ont embarqué ce matin pour Yaoundé au Cameroun. Rendez-vous est donc pris le 9 janvier prochain pour le match d'ouverture au Cameroun. C'est tout pour ce flash d'information et nous profitons de l'occasion pour souhaiter bonne chance aux étalons du Burkina Faso. Le flash info en mooré, c'est pour tout de suite avec Soumaïla Rapo. D pʋʋsa yãmb fãa zabre yãmb sẽn get Savane TV kiba koɛɛsa wakat wotone wã. D na n kẽnga salle de banquet de Ouaga 2000, président Thomas Sankara ne poorẽ dãmb ne 13 kalmã buudã wɛɛngẽ n tɩ wilgi tɩ b sẽn vʋʋs n lebg n dɩk tʋʋmdã b karema wa sɛba n wilgdi kaset rãmba n ka be yama sẽn da gom bũmb ninga ninsal bʋkor sogenda wotone. Yaa zĩ-kãnga la avocat ninsba n sõngdba neb nins n maan kaalmã zags rãmba b wilg yãmb tɩ bãmb datame tɩ neb ninsba n ka vɩ Burkina Faso kaane wã la b yaa kaset rãmbã b kẽ internet wã n kõb weere tɩ b paam n kõb kaset rãmba wotone. B leb n kosame tɩ neb ninsba sẽn da yaa kaset rãmba tɩ b gʋls b yʋ tɩ yaa vẽenega la b rãmba maana kaalem mosã wã b leb n karme b sẽn da gom bũ ninga sari-bʋkɔr sogenda taoor wotone. Yaa zĩ-kãnga la sari-bʋkɔrbã taoor soaba na n wilgi tɩ bãmb soglga yel bãmb fãa b na n modgame tɩ yɩ tɩ kaset baa yembre ra tol n pa poorẽ tɩ vẽenemã paam n kẽ tɩ b kao bʋʋdã. Burkina Faso sodaasa b tʋmame tɩ nare tɩ b wẽ tãnsoab n wẽnsã tẽms ka tegs pʋs wotone tẽn-sõdga wa Digɛlle, tẽn-sõdga Seytenga, Yataku, Gomboro ne Tiébala. Wilgame tɩ tẽm bãmbã pʋsẽ wã yaa région du Sahel wã tɩ yaa boucle du Mouhoun wã. B wilgame tɩ yaa neb sõore n doglge koabga bɩ kolga wotone n yaa tãnsoab n wẽnse la b sẽn wẽ n kʋ wotone wã. B wilgame tɩ bãmb sẽn leb n geele sodaasã sẽn tʋm tɩ nara pʋgẽ yaa bãmb 13 la n paame sãn pogr yella wakat wotone wã. D sãn kẽnge ministère ning n geta kooba yella wɛɛngẽ tʋm-tʋm paala n kẽ Sokoto ne na n sõnge kooba tʋʋmda t'a kẽng taoore yaa tʋm-tʋmba n na n gete bilga sõmblem yelle yaa bãmb sõor sẽn ta 45 wotone n yalse sarɩb koadba taoore b sẽn boond tɩ TGI Ouaga 2 n be waood kaanẽ wã n wẽne tɩ b na n tʋma b tʋʋmã ne Burkinde wotone b tʋʋmdame yaa modge tɩ Burkina Faso koadbã b paam bilg sẽn yaa sõma tɩ kooba yɩ sõma Burkina Faso kaane yaa rẽnda tɩ sarɩb koadba taoor soaba b kos nin-bãmbã rãmbã tɩ b tʋm ne pu-peelem tɩ Burkina Faso koobã a yɩ neere. Burkina Faso wed moosã yɩ rãmbã sẽn na n kẽng kanna Cameroun solem wã b soglgame tɩ bɩ tɩ sɛ tɩ b rɩk sor mosã n dabda Yaounde Cameroun solem wã wotone tɩ b kẽnge b tõe zood barsa yiibu b tõe ne Moritani yɩ zaalem la zaalem la b tõe ne Gabon zĩ-kãngã b tõogame bɩa tãabo tɩ Gabon rãmbã ra yɛs ne zaalem dẽnda Kamou Malo kambã b wilgame tɩ b soglame tɩ bɩ keta nin-buiidã teelb mosã tɩ janvier ki rasmã wɛ sẽn wate b sãn na n teege ne tẽng ning sẽn deegda kanna rõndã wã ra tẽ tɩ Cameroun dãmbã bɩ étalon rãmbã tõoge tõnd me kosg yaa wotone d pʋsɩ la barka ges sõng la y kelg sõngo Savane TV wã na leb n kõd wakato.